Uani aallakaatitassiami KNR TV-mi sulisut Arctic Winter Gamesip nalaani TV-kkut akunnerni 100-nik aallakaatitsinerisa nalaanni pisullu isaasalerlugu tunuanni qanoq sulineq piareersarneqartarnersoq oqaluttuarissavarput. Sound of eager drums could be heard all day long outside the Hand Games venue today. Kingusinnerulaartukkut ilissi assiliisut takkutissuusi immaqa siaka isumaqatigigunarpugut. Suleriarneq aallarnisarlugu ataatsimiinnerpassuit ingerlanneqarput. Tassanilu susassaqartut assigiinngitsut ataqatigiissumik pilersaarusiortut peqatigalugit ingerlanneqarput. Kisianni oqalugiaatissat qanoq naalisarlugu resumeertarumaarpaat NUAP. Oqalugiartilaariarlugu taava nipikillillugu imaat, oqalugiaat naalisarlugu oqaatigisarumaarpaat. Taava aamma pisut ingerlaneranni arlaannik tuluttut takkajaammik oqaluttoqassappat aamma nassuiaasarumaarpoq. Allatut. Piareersarpara ammaanersiornermi unnukkut, ualikkut ulloqeqqani aallartitussaatta. TV-kkut aallakaatitassigut piareersarujoorpakka. Uku malittarisassat Arctic Winter Gamesiminngaanniit pinikuusagut, taava tassa taakkua TV-mut tulluarsarlugit suliarereerpakka. Tassa imatut isikkoqartarpoq uagut TV-mi suliagatta pappialat atortakkagut. God, we have Nikolai. Yeah. Thank Christ for Nikolai. Maybe. Otherwise, I'd pee in my pants. Naak ilaatigut inatsisit Arctic Winter Gamesip piumasai arlallit aporfiugaluartut suleqatigiinnikkut naleqqussartuarneq aallaavigineqarpoq. Oqaatsit assigiinngitsut ikinnerpaamik pingasut atorneqarput. Sulinerlu eqaatsumik ingerlanneqarluni. But we are more busy than you. KNR TV-p Arctic Winter Gamesimi akisussaaffii suuppat? Akisussaaffimmik taaneqassappat tassa aallakaatitsinissamut pisussaaffeqartutut KNR isumaqartuaannarsimavoq. Taamaammat ukioq marluk matuma siornatigut Fairbanksimi kingullermik Arctic Winter Gameseqartoqarmat alakkaasimavagut. Taannalu aallaavigalugu isumaqarsimalluta suli annerusumik TV-kkut aallakaatitsisoqarsinnaasut. Ukiut marluk matuma siornatigut Fairbanksimi Alaskami takusagut aallakaatitsinerit assullugisimagatsigu. Pisussamut piareersaatit ingerlanneqarnerat atagu uani malinnaaffigilaarallartigu. Brian, suleriusi ilissi? Massakkut atortussatsinnik assartuiniartugut. Imaat assiliiviit imaattut, kaapilit, stativit atugassagut Arctic Winter Games. Hvor skal vi smide det af i Inussivik? Inussivik iluanut. Bare indenfor? Aap. Holy shit. Er den ikke tung? Nå. Carsten, hvorfor skal vi stå der? Fordi vi skal have overblik over det hele, så skal den her være her. Og så vi også kan se hele showet. Sulisut piffissaq sapinngisamik sivikinnerpaaq atorniarsaraat. Akunnerit sulinermut atugassat amerlisoornissaat suliffiup pinaveersaartussaammagu. Suliassanut allanut nalinginnaasunut KNR-ip suliarisartagaanut kalluutinnginniassammat. Hvorfor et kamera skal derop? Aana. Tamarmik normut atussavaat. Manna qanoq ingerlavisi? Ilimagisannik ingerlalluarnipilussuugut, sukkasoorujussuuvugut. Assiliiviit kraani kisinngorparput ikkussunnissaa. Holde tonelejet lidt nede. Sulinermi nipilerisut, qullilerisut, assiliiviit kiisalu aallakaatitsinermi containeri qitiusoq allallu atortorissaarutit piareersarneqassapput misiliarneqassallutillu. Aappasat paasissummik eqqaanut, fire tummeqqat eqqaanut. Tummeqqat imaattoriarutsigit, naatsorsuutigeriarutsigit qanoq taasarpa. Positionissaa tummeqqat eqqaaniissappat. Okay. Inoqin. Ilissi suleriusi? Containerimukartoq uku scenemingaanneersut nippit. Qamuuna containerimut aqqutissaa ledningi inissinniarsararujoorpoq. Nå, taava uanga kabelersuisariaqanngilanga. Aa, aa, Suleriuit? Trådløst systemit aaqqissorniarsarigakku piareernissassinnut, piareernissatsinnut. Tassa imaattoq peqataasussat scenemi. Peqataasussat tamarmik mikrofonissaat taavalu trommit ilaalu ilanngullugit håndholdtertartut, katittut, uaajeertut tamarmik mikrofoneqartussaagamik. Piareersarniarsarigakka ukua prøvenut piareerniassammata. Juna, sulerisusi una? Scenemingaanniit nipi anillattoq uagut mikseritsinnut ajunngitsumik kanalit tamarmik ataasiakkaarlutik ajunngitsumik isaanersut misilereerput. Tuluttut qanoq taasarpaat? Line check. Yes. Tassa. Brian, suleriuit? Kaapiligut siaarterigut. Sumut atugassisi? Assiliivinnut. Aammattaaq inersuarmi sulisut allat akornusernerigit sulineq ingerlanneqassaaq, pingaartumillu Arctic Winter Gamesip anguniagai malittarisassai timersortartullu isaanissaannut kiisalu silliminiarnerit ilaatigut sukangasuut naleqqussarfigineqartussaapput. Som jeg lige skal have overblik over, så der kommer også en ny vagtplan for teknikken. Skaffer nogle ørebeskyttelse til den her prøve klokken 3. 20, 30, 45. Så går de fra januar. Piareersarnerup nalaani inersuarmi misileraanerit ingerlanneqarput. Tassanilu aallakaatitsisuusaarnerit ingerlanneqarlutik. Kunuuti, Kinuna, suleriuit massakkut? Tassa Qanorooq ilanngutassiarsinnaasatsinni massakkut piareersartumik immiussissuugut. Immaqa aamma atorneqanngikkaluarlutik toqqortassatsinni katersorujoorput. Sing it to me. Tikilluaritsi, welcome to Arctic Winter Games 2016. Ilaatigut atortorussaarutit kataassimaqisut soorunalimi malinnaatinniarnerat atortorussaarutinnullu nutaaliaasunut atorneqartunut suleqatigiissinniarnerat ajornaatsuinnaanngilaq. Vores udstyr, det er jo stort set for det første Arctic Winter Game i 2002. Vores serviceafdeling har gennemgået udstyret, og vi krydser alle fingrene for, at det holder til åbningsshowet, og Vi håber, at der kommer lidt Ja, vi håber også, at det holder igennem sportsdagene. Og for eksempel vores container, som er fra 2002, den har det med at gå ned en gang imellem. Så vi krydser alle fingrene. Juna, ilissi maani suleriususi una? Tassa TV-kkut aallakaatitsinermi TV-kkut aallakaatitap nipaa aqupparput. Qanoq sivisutigisumik maani sulivisi piareersarneq eqqarsaatigalugu? Ataasinngormalli atortussatsinnik katersuilluta aallartippugut, taava pingasunngormat maanga containerit uummat tamaani ulloq naasajorparput tamaani. Tassa imaappoq ullut sisamat missaanni piareersarpusi? Suu. Yes, qujanaq tre. Assiliisut qassiuppat katillugit? Assiliisukka katillugit qassiuppat, qulaaluaapput. Pingasut atorneqarput Arctic Winter Games inersuup iluani assiliisussatut. Taava tallimat aquppakka, arfernallu telefonikkut attavigiumaarparput imaattumik Katueeqqaani. Atortut nutaat ilagaat assiliivimmut kivitsissut, tassalu kraani. Taannalu suli misilaarneqarpoq pitsaanerpaamillu atorneqarnissaanut piffissap sivikitsup ingerlanerani misiligarneqarluni. Assullu assilissanut uummarsaataasussatut neriuutigineqarpoq atorluarneqassallunilu. Er det den der kassevogn, der skal stå? Ja. Ja, jamen det... Og hvis den sidder fast, så hiver vi den op. Assiliivikkani ataaseq, railinngortussaq, ataatinngillattoq, ataanikanna. Så. Den første pakke. Er der to? Aallakaatitsinissaq snowboardertunik uani piareersarneqarpoq. Uani biili matoqqasumik usisaatitalik atorlugu atortorussaarutit aallakaatitsinermi atortakkat angallattakkat atorneqassapput. Piffimmi innaallagassamut ikkuffissaq siaarneqassaaq. Kiisalu assiliissutit attaviit, kaabilit arlallit, assiliissutit attavissai apummut ilaatigut matoorullugit siaarneqassapput. Aallakaatitsivimmita qanoq aaqqissuussaava? Tassa aajuku aana uaniittarpoq toortaasoq assinik nuisitsertoq. Filmixer, monitorian. Taakku oqaluttarpai kameramandini assiliisuni. Uani slowissuunga. Tassa toqqallaangatta aaqqissuulluni takutittarlugit. Nipilerisorput uani mixeria. Taavani TV graphic, grafikkeerisuaq. Soorlu atit nuisittarlugit. Taanna soorunami minnerunngitsumik KNR-mut nassitsissuterput live. Uanga nassitsissuugut. Atortut nillertumiikkaangat qanoq atortunik kinguneqarsinnaava? Tassa atortoq assersuutigalugu ataaseq nillerpallaarluni komponentit ajortissinnaapput kissasserniarnerani innaallaassamut ikkukkaanni taava komponentit qaarsinnaapput. Taava taamaalluni atortorput atorsinnaajunnaarluni aallakaat immiussinissarput unitsiinnarsinnaalluni. Suleriusiuk ilissi? Uagut tassa KNR sulisui. Nerisassanik pajuttarlugit, imigassanik kaffe og te, sodavand imernillu. Taava nerisassat imerneqartartut qanoq annertutigisut tunniukkiartortarpisiuk? Oqaatigisillugu cirka. Nerisassat annertungaatsiarput, karsersuit ulloqeqqani arfinillit, taava unnukkut igarsuit pingasut. Taava sodavand karsiit marluk pingasut. Imerlugu immaqa 20 liter tamaat. Tassalu ullumikkut nutaarsiassiatigut tamakku. Unnukkut aallakaatinneqartartoq Kuluup isaanik isigalugu ullormut pisut eqikkarlugit aallakaatinneqartarput. Aallakaatitsisut qanoq pisarnersut atagu alaatsinaalaarallartigu. Aluukkut, qanoq piareersartarpisi taamatut toqqaannassamaarangassi? Allaqqataaniit. Aap. Tassa ataatseqeqqaarput uanga suliartoruma ullumi pisussami misissorlugit. Massakkut oqaatigisassagut allattortarpagut. Ja. Naatallu. Ja. Kamera 2, 3, 4, 5. 2 qummuulaarlugu. Knud, akornusulaarlik. Ja. Sulerit. Tassa Jipilerisunga. Studiami pulaartussanut mikrofonilersuisunga. Laurits. Iserpa. Suli. Aana. Yes. Ikeriinnarpara. Mati, illit maani sulerisut. Tassa massakkut Kulu isaanni isigalugu taanna aallakaatitat unnukkut aallakaatittagarput piareersarparput, arnanna 5 minutsit qaangiuppata aallartissaagut. Tassa atortut ajoquteqanngilluinnarnissaat pingaaruteqarpoq taamatut toqqaannarnermut. Soorunami taamaakkusunnartaraluarpoq, atortugut nutaanngilimmata naammattuisarpugut ilaatigut suliumajunnaartunik, taama arlaatigut annanniapallattarpugut. Allatut ajornartumik soorunami aallakaatitsisariaqaratta. Taamatut. Kalaaleqatigullumi kuultinnallattaaleqaat. Issittormiut unammiuarnerat ullumi. Issittormiut unammiuarnerat ulloq aappassaa ullumi ingerlanneqarpoq. Kalaaleqatigullu kuultinnallattaaleqaat. Hvad laver du her i kontrolrummet? Jamen, jeg er redaktør på udsendelsen, så jeg skal prøve at se at få det hele til at hænge sammen og lade som om det er mig, der har hele det store overblik. Må vi se, om det lykkes. Hvordan forbereder I liveshowet? Jamen, vi forbereder jo ved, at vi i sidste uge lagde en plan, som så selvfølgelig er væltet fuldstændig med alle de ting, der er sket her. Og så sidder vi om morgenen og justerer på plads og siger, hvad har vi af livesignaler under alle omstændigheder, hvor vi kan låne noget fra, hvor er der nogle gode resultater. Qanoq toqqaannartumik aallakaatitilluni? Pissanganarpoq nuannersunilu, naarlunnarpoq, tamarmik pigivai. Qaangiuttarpoq piffissaq sukkasuusoormi ingerlapallattarpoq. Ja. Una aallakaatitaq atserneqarnikuuvoq Kuluup isaanik, tassani pissutaavoq Arctic Winter Gamesip maskottia ateqarmat. Stand by to, stand by to. Altså, der er jo to måder at køre det på. Det er den med Aammalu aaqqissuussaq taama annertutigisoq pinngitsoorani aamma ajutoornermik pinngitsuugalliusinnaanngilaq. Yes, itsim piunga, itsim piunga. Uanilu pisumi assiliissut qaminnagu ingerlatiinnarparput. Pisup qanorpiaq pinera uppernarsarniarlugu. Next we have on stage is Qanoortiam from Qaanaaq that consists of these members. Frederik Qujaukitsoq, Jakob Qujaukitsoq, Qaaqqutsiannguaq Satorana, and Mads Ole Christiansen. Let's give them a warm welcome, Qanoortiam. Jimmy. Yes. Royal Greenland, yes. Ikupa. Kom. Tre, to, en. Yes, well. Sunaana, sunaana. Oj, what's happening? Oj, okay. Er det et andet nummer? No. Hallo? Tusaasakka uanga imaattoq ajortikkami utaqqilaaritsi. Standby to. Distraherpunga nipimut. Ja, uanga. Wifi-seq. Aallartilersimappat. Silamiinngilaq. Standby fem. Femmimi. Standby tre. Ajortoqarami. Qamani. Qamani. Qanoq. Ilaajoqartut. Tilaajoqarpalussimagami qamani. Tilaajoqarpalussimagami. Opening ceremony-eqarmat Qanorooq Jamikkut nipilersornerup nalaani nipi arlaatigut ajortumik aallartippoq akisuarpaluttoqarluni. Taanna suminngaanneersoq suugami taava? Tassa suli maannamut ilisimanngilara aamma qanoq eqqarsaatissaqartinngilara suminngaanneersimanissaa. Imaat tassa siullermik nipileriisutsinnut isertoq ajunngilaq. Taakku immikkut containereqarlutik pimmata taqqamani tusaasaat ajunngillat. Tassa ullup ingerlanerani misiliisajornikuugatta ajunngitsumik aallarteriaannanngornikuugaluarpugut kisianni appinnerata nalaani taamani akisuarpaluusammik takkuttoqariataaramik tappikani containerimilluta aaqqinniarsaagaluarpoq kisianni nassuiarsinnaanngilara susoqarnersoq taamani. Ajutoorsinnaasut ingerlanermi tassa takkuteriasaarsinnaasut ilaa takkuppoq. Qanoq iliuuseqarfigisinnaanngilarput. Kisianni uggornalaarpoq soorunalimi nipilersortup nalaani akisuasoqarmat. Isiginnaartartut qisuariaateqartut amerlasoorujussuupput taakkualu qisuariaataat ilaatigut nuannerpallaanngitsunik sulisunut kinguneqarput. Illit suleqataasutut akisussaaffik taassuma akisussaaffiup sumiinnera oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa soorunalimi akisussaaffik uatsinniippoq. Poortuilerpugut, assiliiviit stativit containeritta iluanut eqqutissavagut, taava kaabelit maaniissapput inersuarmi. Kranerput KNR-imut utissaaq.